Ebi bigambirwe Natukunda Loyce Kahinda owa Elevate How obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okukuza ekiro ky'abakazi omu disiturikiti ya Isingiro. Ebigambo bya Natukunda byizireho bwanyima y'omuny'eishengyero-kazi wa Isingiro, Lilian Ruteera okumworeka ku hariho ekyetengo eky'okutunguura abakazi abaine etaasya nkye. N'ogwo omukazi orikuteera akabokisi kuba Rwakataano nanga Rwamukaaga nanga Sande. Akabokisi ako nikirugiirira embeera y'omwanya. Hariho abarikuteera 2000, hariho abarikuteera 5000, hariho abarikuteera omutwaro. Mbwenu nyowe abakazi eri izooba, eri erya nyakazooba, abo abakazi ab'ekigombe kya buri Rwakataano nanga Orwamukaaga nanga Sande, naaningira ngu ekiro kikuru eki bagire eki baaganyirwamu. Ahabw'okuba ekiro kikuru eki kyaganyirwamu ogwo omukazi orikuteera omuzi, nituba twagira amaani maingi. Reero ebindi ebiriije bize aha mukazi owa rwagati na n'aha mukazi ow'aha muheru. Niinyenda ku ndiija nka Elevate Her kusayininga MOU y'okukorera abantu aba ngu twakiire kandi ekyo ninza kukiranganisa next week. Ku naabura obwire eraakurateho, nituza kusayininga na disiturikiti twije tutandikireho tukorere abanyaisingiro. Kandi ba MPs abari aha nimbashaba muteeremu eshaara ahabw'okuba itwe tituri gavumenti nitubaasa obutabaasa kwonka twafuna akagisha mpora mpora ahabw'okuba itwe nitwerebetinga Uganda. Hoona aha mukoro ogu habaireho okwemurika, okuzina okuteera za band hamwe n'ebindi. Akaba atahurwa. Omukazi wa kare akaba atagamba. Omukazi wa kare akaba ataza haihi bakoguma kuriya omu kiyungu. Kwonka obwa hati naitwe turi ba vice president, naitwe turi ba district. RDCs, Naitwe turi ba memba ba paramenti, naitwe nitutensa eiraka ryaitu rihurirwa, ago n'amaani ga Purezidenti Museveni. Munteere engaro. Niinyenda abakyara mweyagare, niinyenda mugambirire eiziina Purezidenti Museveni hati hataahiremu PLU. Ku turaagire ngu tusimbure ahabw'okuba hatwihire nitukora ki? Hoona timukuhamanya? Orikuhamanya agire ati His Excellency the President oyee! Ezigyendereire kutukwatsa kubinga obworo, PDM erimu, twinemu esente za UWEP nazo ziriho, twine esente eziri omu agriculture eza agriculture eza eza UGIFT. Nimbashaba abantu mwe murekye turekye kureeba hamwe. Tutegyeze buri hamwe hoona puroguraamu ahu eri tureebe ngu twabenefitinga. Aha mukoro nigwo gumwe, abashaija bashabirwe obutoosha okuhagira abakazi baabo hamwe n'abaishiki. Bantu mwe twafunire ba leaders abarungi abamwe mureke tutakabagirira ituma kandi tukajuumika Uganda. Then abandi abari omu corruption abokurya esente ezirengyeseriize bataine eki bakozire abo mubaheyo. Amakuru aga gaashakwa Ruth Nuwamanya.